Así estamos esta tardecita aquí, miren. Ya empezando la tarde. Uy. Ya prendimos luces. La llamarada del fuego. Miren. Sí. Miren. Wow. Ay, ay, ay. Aquí María vamos a estar quemando leña. Pero miren, ya regó la tierra. Regó allá. Y ahí estamos. Así estamos pasando esta tardecita, ¿eh? Miren. Y lo prometido es deuda. Miren. Ahí está la humadera. Ahí está la humadera. La humadera está ahí. La humadera va ahí. La humadera va ahí. Y miren. Ahí va, ¿eh? Qué barbaridad. Se armó. Miren. Y ahí estamos sitiando. Vamos a comernos un pedacito de carne asada esta tarde. Y a María siempre le gusta tener el fuego atizado. Se le antoja hacer unos huevos rancheros, los hace. Lo que se le antoja hacer ahí. Le gusta tener la llama. Siempre prendido la llama. ¿Sí? Bueno, mis videos son cortos. Lo más que duran 2 minutos. Y ahí estamos. Cuídense mucho y feliz noche de sábado en Dallas, Texas.